Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа! Аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Сара сколлегацәеи ишәзеиҭаҳҳәоит иахьатәи амш иалагӡаны имҩаԥысыз ахҭыс хадақәа ртәы. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Москва аиҳабыра рминистр Сергеи Черемин зхадараҿы дыҟоу аделегациа Аҟәа иаҭааит, асасцәа идикылеит Аԥсны Ахада. Гагра араион Цандрыԥшь аҳаблаҿ иаартуп аиқәырхаратә маҵзура аҟәша. Кациқыҭ иҟоу Анцәа иан лқәыршәа уахәама ахыб ԥсаххоит. Ԥхынгәымза 6 инаркны 10-нӡа Москва аиҳабыра рделегациа Аԥсны иҟазаауеит. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа дидикылеит Москва аиҳабыра рминистр, адәныҟа економикатәи жәларбжьаратәи аимадарақәеи рдепартамент анапхгаҩы Сергеи Черемин. Ҳтәыла ахада иазгәеиҭеит Аҟәеи Москвеи аԥышәа еимдареи еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла аусеицуреи дшазҿлымҳау. Сергеи Черемин иазгәеиҭеит Москва ҳтәылаҿы атуризм аҿиареи аинвестициақәа ралагалареи ишазыхиоу. Аиԥылара иалахәын аԥыза-министр Александр Анқәаб, Аҟәа ақалақь ахада Беслан Ешба, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Роберт Геут. Бзиала уаабеит, Сергей Евгеньевич, добро пожаловать в Абхазию. Мне, как президенту, сегодня впервые я принимаю делегацию правительства Москвы. Я вам признателен за то, что вы приехали. Просил бы большой привет передать мэру Москвы. Хотел бы, чтобы вы знали о том, что Москву мы очень любим. Я очень рад тому, что вы устанавливаете особенные отношения со столицей Абхазии, с городом Сухум. У нас такие амбициозные планы в администрации, в правительстве в обозримом будущем экономический потенциал города Сухум довести до потенциала города Москвы. Мы планируем активно развивать отношения между нашими предпринимателями, рассматриваем возможности инвестиций, в том числе и в туристическую отрасль, потому что Абхазия сегодня стала одним из, наверное, самых любимых направлений для туризма. И я сам убедился в этом, глядя на то количество людей, которые гуляют у вас по прекрасным набережным. И практически невозможно найти место в гостиницах. У нас сегодня планируется концерт, да, российских известных очень артистов и большая труппа. Ну вот было сложно разместиться, скажу вам честно. Хочу с этим поздравить, кстати. Но, с другой стороны, конечно, республика нуждается в стимулировании развития туристической отрасли, потому что, ну, это уникальная возможность для Абхазии использовать гигантский природный потенциал республики. Мы планируем подписать программу сотрудничества с мэрией Сухума. И я очень рад, что у нас контакты носят очень такой активный деловой характер. Буквально несколько дней назад министр внутренних дел находился у нас в гостях, осматривал объекты, в том числе и наш центр управления дорожным движением. Я знаю, что сегодня это одна из тоже очень важных, актуальных проблем. Мы будем стараться тоже помогать с решением этого вопроса и обеспечением безопасности на дорогах, управления транспортными потоками. Мы планируем активизировать сотрудничество в области образования. У нас уже налажены отношения между рядом школ Москвы и школами города Сухум. Будем продолжать помогать с оборудованием. Очень серьёзные у нас успехи в области развития здравоохранения. По мнению даже международных экспертов, вошли в список трёх лучших городов, мегаполисов мира, которые наиболее успешно прошли пандемию. Организация Объединённых Наций нас номинировала на первое место в мире по качеству развития инфраструктуры. Все наши достижения мы хотим также так экстраполировать и делиться нашим опытом с нашими друзьями, партнёрами, коллегами. И возможность самому убедиться и самому увидеть, что у нас тут происходит, это, как бы, на мой взгляд, является большим стимулом, который будет нас подталкивать к взаимовыгодному взаимодействию. Конечно, в городе огромное количество проблем, но мы в обязательном порядке на лучшие достижения, на лучшие технологии, которые вы реализовали в городе Москва, Мы на них будем ориентироваться. Мы пытаемся создать максимально благоприятные условия для ведения бизнеса вообще в целом в Абхазии. Мы особенное внимание уделяем работе правоохранительных органов, вы это отметили, потому как закон, порядок — это одно из важнейших условий для развития бизнеса. Гагра араион Цандрыԥшь аҳаблаҿ иаартуп аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистрра амцарцәара аиқәхархара аҟәша. Аргылара иаҿын шықәсыки бжаки. Аҟәшаҿы аус рулоит 13-ҩык аиқәырхаҩцәа. Аҟәша иаҵанакуеит амцарцәаратә машьынақәа ҩба. Иҟоуп амҩақәҵаҩцәеи ачыԥшьҩцәеи руадақәа, акрыфарҭа, аӡхьыршарҭа. Аҟәшаҿы ацаартра ацеремониа иалахәын аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистр Лев Кәыҵниа, Гагра араион ахадара, Цандрыԥшь аҳабла анхацәа. Аԥсны аҳазылхратә закәанԥҵара инақәыршәаны аҳазылхыҩцәа ҳазну ашықәс актәи азыбжаз 127 административтә еилагарақәа аадырԥшит. Абри атәы аанацҳауеит аҳазылхратә маҵзура асаит. Инеизакны ишәоу ахараԥса 2 708 000 мааҭ артәоит. Изакәанымкәа аҳәаа иахыган аҭаҭынтә, арыжәтә, аминералтә ӡыржәтәқәа, акаканқәа раалыҵқәа, иара убас аԥшшәы змоу аиха, амайнинг азы амыругақәа. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра апресс-маҵзура адырра злаҟанаҵо ала, изакәанымкәа хыԥхьаӡара рацәала Аԥсныҟа иҭагылаз анаркотик маҭәашьарқәа аанкылоуп. Иара убас, Гагра араион аҟны азинхьчаратә усбарҭақәа русзуҩцәа имҩаԥыргаз агәаҭарақәа ирылҵшәаны ҩ-тоннаки бжаки рҟынӡа напыла иҟаҵоу арыжәтә аанкылоуп. Шәахәаԥш апресс-маҵзура иазнархиаз анҵамҭа. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аекономикатә шәарҭадареи акоррупциа иаҿагыланы ақәԥаразы аусбарҭеи Аԥсны аҳәынҭстандарти русзуҩцәа еицымҩаԥыргоз апрофилактикатә усмҩаԥгатәқәа раан иԥшаан илган асертификат змамыз ҩ-тоннаки бжаки рҟынӡа арыжәтә џьбара. Ахәаахәҭра ҭыԥқәа ргәаҭара мҩаԥган Цандрыԥшь аҳаблаҿы, Алаҳаӡы ақыҭақәа рҟны. Аҳәынҭқарратә стандартқәа ирықәымшәо арыжәтә џьбара ауаа ргәабзиара даараӡа иазеицәоуп аҟынтә иқәырхуеит. Ас еиԥш иҟоу арыжәтәқәа рыҭира аанкыларазы азинхьчаратә усбарҭақәа лассы-лассы аусқәа мҩаԥыргалоит. Ԥхынгәымза 1 азы Аҟәа Алашарбага аҳабла иахьаҵанакуа амшын аҟәараҿы ирбаз аԥсыбаҩ ихаҭара шьақәыргылоуп. Аҟәа ақалақь апрокуратура имҩаԥнагаз агәаҭарақәа ишьақәдыргылеит уи Аҟәа араион Ешыра ақыҭан инхоз Арам Леон-иԥа Даваџьан шиакәыз. Иара дыбжьаӡны дыҟан жәымзы. Агәаҭарақәа раан Арам иҭынхацәа дырдырит. Мчыбжьык ҵуеит Гәылрыԥшь араион Каци-Қыҭ иҟоу анцәа иан лқәыршәа уахәама ахыбра аԥсахра иаҿужьҭеи. Уаанӡа иақәыз ахыб ԥхасҭахахьан, уи иахҟьаны ауахәама ақәа анауаз аӡы ҩналон, аныха ачыԥақәа ԥхасҭа рнаҭон. Ауахәамаҿы аусурақәа рымҩаԥгара алыршоуп Гәылрыԥшь араион ахадара ацхыраарала. Аԥшьаҭыԥ аҭоурыхи арҽеиратә усурақәа рымҩаԥысшьеи Шьазина Ханагәыаԥҳа ланҵамҭаҿы. Абас иҟан ицқьаӡоу анцәа иан лқәыршә ауахәама акыр шықәсқәа раԥхьа. Иара аргылан Каци-Қыҭ иаҳхысыз ашәышықәсазы. Усҟан уи иаҭаауан имаҷымкәа анцәахаҵаҩцәа, имҩаԥыргон амаҵзурақәа. Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан ауахәама ааха ӷәӷәа иуит. Иазгәоумҭар залшом ари ауахәама аиҭашьақәыргылара акыр иџьабаа шаду 2010 шықәса рзы Молдавиантәи Аԥсныҟа иааз амонах Иракли. Иара раԥхьа Афон ҿыц дыҟан, анаҩс Драндатәи ауахәамаҿы илшоз ала дрыцхраауан. Убри аамышьҭахь Каци-Қыҭ иҟоу ауахәамахь диасит. Амонах Иракли Аԥсныҟа иаара иамоуп ахатә ҭоурых. Слышу голос, когда езжай в Абхазию, твоё место в Абхазии сейчас. Я говорю: «Господи, а я же не знаю, где эта страна. Я даже вообще не знаю, какой язык там, вообще ничего не знаю». Он говорит: «Нет, езжай в Абхазию». Я приехал. Акыр шықәсқәа хылаԥшрада иҟаз ауахәама ашьаҭа абна ахыҵәахьан. Амонах Иракли иоуп иаԥшьызгаз ари аԥшьаҭыԥ аҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рымҩаԥгара. Аханатә ихала нап зиркыз аусураҿы рлагала ҟарҵеит аҭыԥантәи анхацәеи ҳтәылауааи реиԥш агәыразра аазырԥшыз Урыстәылантәи адинхаҵаҩцәагьы досу излаилшоз ала ацхыраара ҟаиҵеит. Только стены были, тут всё надо менять, вот уже крышу второй раз меняем, это, как говорится. Вот сейчас вот, а вообще тут только стены были, надо было всё заново делать. И внутри, и снаружи всё это делать. Есть спонсор Василиса Московская, которая, ну, вот иконостас сделала полностью всё это. Она и мать, и она вместе иконописцы, они сделали всё. И весь материал там всё сделано по-старому, который был, вот, Мы, в общем, сфотографировали всё это. И они там собрали, потом привезли в Сочи, из Сочи мы уже сюда. Амонах Ираклий ибзианы ахаҳә аус адиулоит. Иара иоуп аԥшьаҭыԥ иаакәыршаны ахаҳә гәара ҟазҵазгьы. Ауахәама ашҭаҿы иҟоуп аҵеџь, уигьы хаҳәла ичаԥоуп. Ари аԥшьаҭыԥ, ахыб, ашәқәа, аԥенџьырқәа уҳәа реиҭашьақәыргыларазы аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы аҩныҵҟагьы адәахьгьы имҩаԥган аусурақәа жәпакы. Урҭ зегьы рымҩаԥгара азалыршахомызт анцәа ихаҵара злоу, ауахәама аԥеиԥш зықәхьааз зегьы иҟарҵаз адгылара акәмызҭгьы. Иахьазы мызкахь ҩынтә ауахәамаҟны анцәа имҵа аныҳәара мҩаԥысуеит. На крышах деревья росли, коровы, свиньи. Ну, в общем, представляете, да? Ну, вандализм, ужасно было. В плачевном состоянии всё было. Ну вот потом отец Ираклий, слава богу, Господь сподобил, что приезжает отец Ираклий. И начались вот такие вот движения, и народ тоже, вы знаете, как-то вот заинтересовался. Многие, очень многие как-то вдохновились, помогали, чем могли. Что знаю я об этом храме? Старожилы прислали, сохранили вывеску, которая здесь была, сфотографировали. Значит, смысл какой? Значит, храм был основан 16 февраля 1905 года. Храм наш в честь Покрова Пресвятой Богородицы. Значит, при правительстве государя Николая II присутствовали при открытии, значит, полковник Пригульбицкий и епископ был Арсений. Вот так вот там всё. Хотят восстановить. Это восстановят, всё так же будет это закреплено. Анцәа иан лқәыршә ауахәама уаанӡа иақәыз ахыб ԥхасҭахахьан. Ақәа кылсуан, уи иахҟьаны аныхачаԥақәа аԥхасҭа рнаҭон. Ари апроблема аӡбаразы амонах Ираклий Гәылрыԥшь араион ахадара дадҵаалеит ацхыраара ҟарҵарц азы. Ари нас гәыҳалалратә цхыраароуп, ари нас уанӡа нас ишыжәдыруа, ари администрациагьы ацхыраара ҟанаҵахьан, ари 7 шықәса рнаҩс ахыб рыԥсаххьан, аха иара ахаҭабзиара нас иахьҽеим инаркны ажьа ақәцара иалагеит. Ақәа кылсра ианалага ашьҭахь аҳәара анааиҵа, аиҳабыра рахь, араион аиҳабыра нас ацхыраара ҟарҵеит, даргьы ирылшоз ҟарҵеит, агәыҳалалра ацхыраара аҷкәынцәа ҟәрышь еизганы, нас абарҭ ргылаҩцәа рацәажәаны, абас аргыларақәа амҩаԥгара иалагеит. Ауаа нас иааиуеит, иадҵаалоит, ара нас аԥхьаҟагьы игәы иҭоуп, ауаа нас иааины рыҽӡаархәо, егьиуа нас ишыжәбо ала, убас иҟаиҵарц, еиҭаргыларақәа мҩаԥигарц игәы иҭоуп. Абра нас аҵиаақәа еиҭеиҳаит, ари 10 шықәса инареиҳауп ара нас аусқәа мҩаԥигоижьҭеи. Ара инхақәа ааиуеит, ара Драндантәи иааиуа ыҟоуп, сеидру, ииасуа ааиуеит. Аԥсшьаҩцәа напхьалоуп. Аԥсшьаҩцәагьы нас агәыԥқәа анааиуа ыҟоуп, иаангыланы аӡы аныргоуп, ара нас ишыжәбо ала аҵеџь ыҟоуп, арахь ауахәамахь ианыҩнало, ацәашьы дыркуеит. Иахьазы ауахәама ахыб аԥсахразы аусурақәа еилашуеит. Амш бзиақәа ҟалар, аусурақәа лассы ихыркәшахоит. Ԥхьаҟа гәҭакыс ирымоуп анаҭарҭа ҭыԥгьы аҟаҵара. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭаз шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит. Аамҭа-аамҭала ақәа леиуеит, зны-зынлагьы ақәаршҩы, адыд мацәыс ҟалоит. Уахынла 17, 22, ҽынла 23, 28 градус ишоурахоит. Амшын-ӡы аҟәандара 25 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.